Deopani constituency angkang arlo ongdung PMAY-G ahemso kekimpi patangtedet. Kronjang Chingrum Amei ahin pen choroktok amei kangni. Lasonsi ladak 24 Deopani constituency kaparlo Deopani Madhuram Terang arong along ningkan isi suse kekimpon PMAY-G ahemso nonpu anta patangpiponpedet. Laso ajok rat atum birta achatai along aning kangsamse alamthe chepaklangpon rinti. Lapen birta kelongpon ateng ke Madhuram Terang arong along hum 40 suse ahemso pusi hadak arat atum pen birta longpon lapen laso ahem kekimpon along contractor atum amen keklangpon lake Sivaram Rongpi lapen Modon Teron alanglitum kekimpon ahem nonpu anta ting kepipe lapen arpong kangrai anparta inghap kave haihusi nonpu anta ington plenglo. Lapen ongdung ahemso arlo ke hen phurui kecho-e me adim ta dolo. Lapen ongdung ahem along ke kangroi habit ason an keman ta dolo. Bonta kacheklemponji aphan nonpu anta alam chethanponpelang puta rat atum pen lamthe longpon. Lapen labangso abirta keripdunbom along hadak rong asar akehai Manob Terang ta methang arong along kemesenji aphan kamatha pen nangchehumridun nangchelangdun anparta alangli pen jok sita bangso akam abangke ning ingsam un-e pusi ningjeponthiplo. Lapen anparta rong asar akehai Manob Terang pen kaningjeponthu ateng ke non kedobom asorkar atum kipu parivartan pu alamthe non abangke khali barton pinaklo puta alangli pen ningjepon. Lapen puthot alangli kaningjeponthu lake Deopani Madhuram Terang arong along ta ladak local MAC akehai Sorbon Kumar Telenga alangli sitame nangkahumri kevang pen kopi akesungsi rat atum kachingtangbom ma pu birta nangche-envek nangji lapen tovar kememe pin ajok lo kacharli a-osomar anparta kacheleng an atum ta kasiksak thetan khangjanglo puta klardak pen ningjepon. Lapen jasemet non ketangte ahemso kedo-an sita non chiklo jonjonni angbong jongsi cheklem pen chepatangtedet pulote neli rong asar pen ta kaprek asai angdeng sitame dengponthu nangkokpo pusi birta achatai along pen contractor atum aphan klardak pen pachinipon. Tangte angton pen pini abirta langpon-ik sinang. Ni la nanglitum aphan government pen nangkepi ahem kekim ke komantu pen anlo? Ningkan isi ke cho-ik kai po bo. Oh. Laso ahem non nelitum theklong ateng te ting haihui avelang. Bangso kekim abangphu amen chini-ik ma? Sivaram Rongpi. Oi, oi, oi. Ante nangli alangliphan kopine mane laso ahem kepatangpiji aphan kopine ke kachiningridunji alam haihui doji ma? Alamthe ke lalo, nelitum aphan ke government pen nangpi pute ahem abang tang nangpo la anvelo. Poisa abang ke ulai-ik laplo. Oh. Ahem abang tang nangpo. Poisa kedo-an ta ulai laplo mo? Ulai laplo. Ante la contractor kepu ke kopilo, nangpatangpiji pu ma? Patangji pulo alam keningje ke. Sitame tang abang tangtedetlo di? Tangtedetlo. Nangli men chethan-ik tha? Neli men ke Sermili Tokbi pi. Oh, labangso ahem komat amen pensi long-iklo ni? Neli hem asor amen pen. Amen kepu-ik ne? Son Terang. Hai, hai, ta cholo. Ya, poisa ta ulai bom ta non ke avelo. Ulai laplo ma poisa ta? Ulai laplo. Oh. Oh, ingdeng phli ne dolo, poisa ko ulai pidun. Batai phli lo. Vothatlangso Sardihun Aklam along Kronjang Chingrum Amei ahin pen choroktok amei kangnipon lapen labangso amei along mei charipon abangphu Kronjang Chingrum Amei Rupbon Sing Teron lapen labangso amei along lakha 20 Baithalangso MLA Rupsing Teron lapen Teron artu pen Rongchocho Lindok chetongdun lapen non kevangji Chiti achiklo niphai 29 arni Diphu along kedo Sarsing Teron Auditorium Hall alongsi tiripi amei kesengponji aphan cheparaipon. Tangte alanglitum kaningjepon alamthe le arjupon-ik sinang. Teron mate, Teron ahum throk mate Kronjang Chingrum Amei pen ajak kiting klui pensi kepathikponlo. Ladak Serdihun Aklam Vothatlangso along pini 28 Jakong achiklo ladak meipi pedoji. Labangso meipi abangke jasemet ardi abangke Teron Kachingrum, Nilip Nihang lapen ke Chinthong Rongkhang, Serongkhom, anparta Nilip Nihang lo, lapen anparta Sonitpur, lapen Arunachal, Meghalaya, la kadokave akemang pensi pini abangke chingrum ponlo. Lasi pini mei along athepi alam abangke pini nelitum Labangso amei ke kephapon lapen ardi pipon abang lahelo. Teron Hejang, Teron, tangte Teron, dak Teron lo kum throk angbong kachingri rinti, mate kachingri a-unity. Laso kapedo thekji aphansi pini itum awareness meeting pu asonlo, itum chethan chepore amei padolo, lapen pini Biswanath Chariali pen nangchetonglo, lapen ke Nilip Nihang pen ta nangchetonglo, Volongkom Aji pen nangchetonglo, Kuni pen nangchetonglo, lapen lason athak penang an ning arlo alam, Teron Hejang angbong ning arlo kachinghon seroi alam nelitum penang chethan ponlonglo. Lapen jasemet abang ke non kevangji Chiti achiklo 29 abangsi Tiri Pi Amei kanghi ponpo. Labangso Tiri Pi Amei along pensi Teron kachingrum mate Kronjang Amei pusi pini mei along chepai pon, Kronjang Amei, Tiri Pi Amei seng ponpo. Labangso seng pondet aphi pen pote nelitum Longri Amei, Havar Amei seng ponpo. Lapen det pulo tangte Hong Nokbe alam, lapen ke Teron rongsopo alam, lapen kosonsi keplang kethi, lapen quota alam nelitum chingki ponpo, chingvai pon. Lapen jasemet Rongkhang along nelitum Teron asor, Rongchecho Lindok, lapen ke Lindok Riso, lapen ke Ronghang artu along, Ronghang artu along abang Teron adon kansi dodun ma hadak abang ke Dengya so Dengya kethi pen chenglok, lapen Teron Miji, lapen Keling artu along Teron Senot, lapen Rongpi artu along Rongpi Senot, hadak don throksi do, lapen Chinthong ahavar along Dili inut do, lapen Amri along don thom do, lasi Amri along ta Nongkela Lindok abang ke Teron asor lo, lapen dak Borli de kalang lo, lapen dak dolang, inut dolang lasi. Do ave don 11 abang, itum Teron Nokhum atum kosonsi midu chipi dak ima mate Nokhum aminu. Labangso Chinthong Rongkhang aphan ta nelitum papir ponji. Labangso ke Nokhum aminu pulo, lasi Chinthong Rongkhang Nilip Nihang kedo a-Teron anta, Sodeng Dhenta anta. Labangso aminu chirung pen nelitum pajir ponji. Lapen laso aphi pen abang ke Teron asor. Amei kepha abang ke nelitum Karbi ahut ko amo, sia, Karbi ko amo sia akur aphai lo. Laso ateng pen, yang ke amei, mate Teron asor laso keklem kedam sini ke abang ke, laso abang ke, amei, anta dolo, dolo, keseng ani ding dolo. Masi laso kachingri avelang. Ini abang ke Teron Chingrum Amei, dan abang ke Chingrum Amei. Amri lapen Chinthong abang, Nilip Dhar, Teron Adung. Ase pini pen abang ke, lasonsi mathalo. Teron Chingrum Amei, Nilip, Chinthong, kita punang lo. Lapen Teron Chingrum Amei, Nilip, Chinthong, kita punang lo. Teron Chingrum Amei abang ke, abang ke. Isi a-banner alongsi donangpo. Laso kedoji aphai abang ke non kevangji, ke teku si si. Abang ke Karbi Anglong along, Karbi Anglong along dak Rongkhang pulo, Chinthong pulo, Amri pulo, Nilip Nongbajong pulo, Sodeng Dhenta pulo, Roimeri pulo, Biswanath pulo, laso dak kedo a-Teron atum aphan si isi Central Committee isi kape duja pasi itum kevai pon. Lapen halaso amei along, abang ta masi Central Committee, me pon lasi, aro ari aro kese koje abang ta Central Committee do ta pon. Ini abang ke, laso Central Committee do le pa, pulo tangte, namane Nokhum aminu. Nokhum aminu ke, dak ke Rongtu Lindok, Rongkhang along do, Rongkhang along, Rong ke, nelitum Teron along do, Rong ta, kota, kota, kota. Chinthong along inut do, Nilip do, Amri along bang athom do, ade bang 11. Pen itum itum kerta pun pon Sodeng Dhenta ta, ba Boy Mendi ta. Teron asor hadak, Nokhum akethe atum kedo-an atum aphan, robak kong, akam itum keklem baja aphan. Nong ke sok ke tong thelo bini tadi itum. Abang itum dak Teron atum mata, mata si aminu. Nokhum aminu tapi pensi alam sopan, robak kong. Ateng sok itum atum aphan keklem baja aphan pini. Itum kata, itum kata, itum kata. Kalang abang ke mula, isi sengdet ya, isi kosoma, isi kosoma. Ente sir, kadokave dak ketong sir, rat atum ta, kira along, along prep lake bang, Teron, kembang atum, vote ke atum ta, laso amei nangtong. Komantu arni lo la Central Committee kesengji lapen konat adim lo? Lake nelitum committee ke bang ke Diphu lo.